Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfadh wa aidna nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita masih bisa mudzakarah kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan-keutamaan yang ada di dalam bulan Ramadan. Pada kesempatan kali ini insyaallah kita akan bersama-sama bermudzakarah tentang babu fadli qiyamil lailatul qadri wa bayanu arja' layaliha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muhaddits rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Babu fadli qiyami lailatul qadri wa bayanu arja' layaliha. Bab keutamaan menghidupkan malam Lailatul Qadar dan penjelasan perkiraan jatuhnya malam Lailatul Qadar. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu, sesungguhnya kami telah menurunkannya, kata Allah. Menurunkan Al-Quran dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia fi lailatul qadri, pada malam Lailatul Qadar, ila akhir surah. Wa qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam ayat yang lain, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran fi lailatin mubarakatin, pada malam yang penuh dengan keberkahan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhai beliau, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama lailatal qadri, barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan ibadah, dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, imanan, karena iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, dan mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pengampunan, akan mengampuni dosa-dosa orang tersebut daripada dosa-dosa yang telah lalu. Muttafaqun alaih. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhai keduanya, yaitu Ibnu Umar dan Umar bin Khattab, anna rijalan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya beberapa seorang laki-laki dari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aru lailatul qadri fil manam, mereka melihat malam Lailatul Qadar fil manami, di dalam mimpi, fis sab'il awakhir, pada 7 malam yang terakhir di bulan Ramadan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah bersabda, ara ru'yakum, aku melihat mimpi kalian, qad tawaddu'at fis sab'il awakhir, sungguh bertepatan pada 7 malam yang terakhir di bulan Ramadan. Faman kana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awakhir,
Maka kata baginda Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang bersungguh-sungguh ingin mendapatkan malam Lailatul Qadar, falyataharraha, maka bersungguh-sungguhlah mencarinya fi sab'il awakhir, pada 7 malam terakhir di bulan suci Ramadan. Muttafaqun alaih. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, semoga Allah meridhai beliau, qalat, Siti Aisyah berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yujawiru fil ashril awakhir min Ramadan. Beliau Nabi Muhammad yujawir, beriktikaf di dalam masjid fil ashril awakhir min Ramadan, pada 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Wa yaqulu, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, taharrau lailatul qadri, taharrau, bersungguh-sungguhlah kalian dalam mencari Lailatul Qadri, malam kemuliaan atau malam Lailatul Qadar, fil ashril awakhir min Ramadan, pada 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Muttafaqun alaih. Wa anha, dan dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, beliau bersabda, taharraw lailatul qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Bersungguh-sungguhlah kalian dalam mencari malam kemuliaan, mencari malam Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil di 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Rawahul Bukhari. Wa anha, dan dari Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, Siti Aisyah berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala al-ashrul awakhir min Ramadan ahya al-laila wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zar. Muttafaqun alaih. Adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala al-ashrul awakhir min Ramadan, apabila beliau masuk kepada 10 malam terakhir di bulan Ramadan, ahyal laila, beliau menghidupkan malam. Rasulullah SAW beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam tersebut. Wa ayqadha ahlahu, Rasulullah SAW membangunkan keluarganya untuk ikut serta dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa jadda, dan Rasulullah bersungguh-sungguh di dalam beribadah kepada Allah, mencari malam Lailatul Qadar pada 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Wa syaddal mi'zar, dan Rasulullah SAW mengencangkan ikat sarungnya. Artinya Rasulullah SAW tidak berhajat kepada istrinya, akan tetapi Rasulullah SAW khusyuk, khudu' dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Muttafaqun alaih. Wa anha, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yajtahidu, beliau bersungguh-sungguh, fi Ramadhan, pada bulan Ramadan, ma la yajtahidu fi ghairihi, tidak seperti Rasulullah bersungguh-sungguh ketika beribadah pada selain bulan Ramadan. Wa fil ashril awakhir minhu, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala pada 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Ma la yajtahidu fi ghairihi, tidak seperti bersungguh-sungguhnya Rasulullah pada bulan-bulan selain bulan Ramadan. Rawahu Muslim. Wa anha, dari Siti Aisyah juga, qalat, beliau berkata, qultu, aku berkata, ya Rasulullah, wahai baginda Rasul, ara'aita in alimtu ayu lailatin lailatul qadri,
ma aqulu fiha. Siti Aisyah bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ara'aita, bagaimana pendapatmu? In alimtu, jika aku mengetahui, ayyu lailatin lailatul qadri, jika aku mengetahui suatu malam itu adalah malam Lailatul Qadar. Ma aqulu fiha, apa yang harus aku katakan? Apa yang harus aku ucapkan? Apa doa yang harus aku panjatkan pada malam tersebut jika aku menjumpai bahwa itu adalah malam Lailatul Qadar?" Qala, Rasulullah menjawab, "Quli, ucapkanlah olehmu wahai Aisyah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Allahumma, ya Allah, innaka afuwun, sesungguhnya engkau afuwun, maha pemaaf, suka memaafkan, fa'fu anni, maka maafkanlah aku. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan sahih. Alhamdulillah, sudah kita baca beberapa hadis Nabi Muhammad SAW yang menjelaskan tentang keutamaan menghidupkan malam Lailatul Qadar dan penjelasan perkiraan datangnya atau jatuhnya tepatnya malam Lailatul Qadar. Bahwa dari hadis-hadis yang telah kita baca dapat kita ambil beberapa hikmah yang terkandung di dalamnya. Salah satunya adalah kita dianjurkan untuk memperbanyak amal soleh. Ketika di bulan selain bulan Ramadan, kita bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bersungguh-sungguh mencari rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Terlebih-lebih ketika sudah masuk bulan Ramadan, maka kita dianjurkan untuk kita perbanyak amal soleh, entah itu dengan membaca Al-Quran, dengan sholat sunnah, dengan bersedekah, ataupun dengan amal-amal soleh yang lainnya. Yang kedua, salah satu hikmah yang kedua, kita dianjurkan untuk menghidupkan malam-malam Lailatul Qadar, terlebih di 10 malam terakhir di bulan suci Ramadan, dengan harapan mudah-mudahan kita dapat menjumpai malam kemuliaan yang lebih baik daripada 1000 bulan. Adapun hikmah selanjutnya yang dapat kita petik dari hadis yang telah kita pelajari, bahwa kita dianjurkan untuk memotivasi dan memberikan semangat terutama untuk keluarga kita bersama-sama mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Selain kita mengajak orang lain, maka keluarga kita lebih dahulu kita ajak. Adapun doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW ketika memasuki terakhir bulan suci Ramadan, 10 terakhir di bulan suci Ramadan, kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca doa, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita sehat wal afiat, panjang umur, sehingga kita dapat menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan dengan sebaik-baiknya, dengan semaksimal mungkin, dengan harapan mudah-mudahan kita dipertemukan dengan Ramadan berikutnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik, hidayah dan inayahnya, sehingga kita bisa beribadah terutama di 10 terakhir di bulan suci Ramadan, sehingga kita dapat menjumpai bulan kemuliaan yang lebih baik dari 1000 bulan. Lebih kurangnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.